Adélaïde, es-tu, comme tu te rêves, à la Nouvelle-Orléans, fille de colons avant la guerre civile, courant au pied des colonnes, à l'ombre des chênes, entre les orchidées et les gardénias, native d'une terre orgueilleuse, élégante, dont la resplendissante beauté a miraculeusement échappé au machinisme dévorant. Ou la réincarnation de cette Adélaïde de France, fille aînée de Louis XV, musicienne et cavalière, en laquelle ton père voulait te déguiser pour le carnaval. Es-tu cette princesse royale, véhémente, incarnée lors d'une célébration théâtrale, adjurant sa race insouciante de se réformer avant le séisme de la Révolution? Ou encore, cette violoniste animée de piété filiale, accomplissant le vœu de son père, de la voir exécuter un jour le plus difficile concerto au monde? Serais-tu, comme l'évoque de Rieux, l'Adélaïde de Beethoven, issue de ce poème de Friedrich von Mattheson, celle dont le nom brillera dans les fleurs sur la tombe de son adorateur? Es-tu la douce princesse de ton séducteur, ou la hautaine aristocrate rejetant ses avances dans le langage précieux d'une fille de roi sur une scène imaginaire, avant de succomber au bonheur d'aimer? Ton nom n'indiquerait-il pas plutôt une descendance mystique? Ta noblesse serait-elle d'origine chrétienne? Ou bien es-tu, comme Edna le devine, comme Olsom le prétend, comme un graffiti le proclame, qu'une adulte qui rêve en vain redevenir enfant? Nais-tu réellement dans l'argile, sous les doigts d'Audrey, la grand-mère sculptrice, éveillant ta chair à la sensualité avant de t'inviter à l'offrir aux hommes? Es-tu cette poupée habillée de chiffon que tu dis sentir en toi dans la solitude et l'abandon? Ou l'immigré royal dans sa robe d'apparat, resplendissante sous les traînées multicolores du feu d'artifice, le lundi gras à la Nouvelle-Orléans? Et en amour, qui es-tu? L'amoureuse de Sébastien, d'Olsson ou de Derieux? Parmi toutes les fleurs qui t'environnent, des magnolias et des roses, est-ce l'iris de Louisiane, offert par ton amant, qui t'identifie le mieux? Et que cache ce poème de Yeats, prédisant les futurs regrets d'une vieille femme d'avoir ignoré, dans sa jeunesse, le seul homme qui l'a compris et qui l'aima vraiment? Et cet autre poème de Longfellow, que tu cries sur la plage au vent de la mer, t'avertissant d'un bonnet de bouffon dont une belle demoiselle veut te coiffer? Est-ce le destin qui se moque de toi? N'es-tu, comme le dit la noble visiteuse de ton rêve,
qu'une usurpatrice d'identité. Et faute de te connaître vraiment, faudra-t-il nous résoudre au désenchantement de ton état civil ? Adélaïde Romeuf, irlandaise par sa mère, américaine par sa grand-mère, française par son père, professeur de lycée à Saint-Sauveur, par vocation, hantée par les mots, leur sens et leur prononciation. N'es-tu simplement et pour toujours que ces paroles d'une chanson nostalgique de Billie Holiday? N'as-tu jamais regretté la Nouvelle-Orléans après y avoir laissé ton cœur? Je regrette les vignes vierges couvertes de rosée, les grands pins où chantait l'oiseau moqueur. Mais il y a autre chose. Celui que j'aime me manque encore plus que la Nouvelle-Orléans. Ou ces paroles que tu répètes lentement, les larmes aux yeux, à la fin du rêve, comme une leçon apprise de ton aventure, entourée des souvenirs qui ont illuminé ta vie. Louisiana. Louisiana.